Uy, shit. Inyo. Uy, ano? Tinamama! Uy, nice. Creation namin para bukas. Naga-shit mo. Oray na eh. Let's go. Napanood mo siguro yung game 7 na yun. I think I need to charge my headset, guys. Clear ko na ba? Low ka na eh. Grabe mag-chew. Go! Yuri man. Patay man. Sayang 1 second. Nice spotlight. Ay, thank you boss Angelo Marcos 50. Thank you boss. Thank you sa pamasko mo, Lods. Thank you very much sa imong pamasko. TikTok Reels. TikTok Reels. Ay, thank you boss Silent. Ano ba yan, Fujita? Magwawala ako dito, pre. Tara, pre. TikTok Reels to, pre. Ako. No! Ganun pala yan. Bird, TikTok Reels to Bird, dabi! Grabe mag-win! Who knows? Who knows? Ay! Pre! Post 4 deep! Post 5 deep! Sana? Gagi, sinasalo pre. Ay, nagpa-blue. Zone yung... Uy! Grabe, nag-wild mag-Balearic to.
naman ay. Yatay man. Ay, nag-first kill ah! Ulu! Kinaya ako nun. Good trade. Good trade lang man. Scaling ako. Kahit magiging ng tulong, ang asar pa din ng... Ano, walang glowing, Perd? Perd, walang glowing talaga, Perd. Oy, suyo new bush, pre. Nag-first kill na, nag-first kill na, nag-first kill na. Haha, abang pa more. Tara nga man. Sa kalaban ko nang ilalabas yung galit ko. Uy, di ako tumatagos! Ikaw na lang. Yung kabayo! Wala, sipa oh. Sinasabi mo uli. Uy, ito pre oh. Okay, sipa. Uli na? Uli na! Ay, suli man. Partida, walang turtle pop yan. Pag meron pa yan. Marunong naman siguro mag-ML yung mga viewers mo, tol. Sige, Bird. Oh, wala. Napanood yan yung highlights ko ng M2. Uy! Kulit magsuyo na ito kahit makunat, kinakombo. Ulihin mo na lang! Ulihin mo na lang, naiirita na ako. Pahay mo. Ito, life drain bird. Ulihin mo na lang bird. Nakatingin na ako kanina pa. Claude, ano yan? Di na naman nanood ng highlights ko yan. Sinasalo kasi bird. Wow! Ano yan? Tingin, ginagawa na nga ako. Wow! Dami kong kalaban ah. Uy, shit! Minyok! Uy, ano? Dito mama! Uy! Wait lang. Pinindot ko lang. ML guys. Okay. Dalawang lapag yan oh. Gumagana na naman si RJP guys.
Nakaharap ko na pala. Kain biyata. Dito, basag to, basag to. Uy, yung dalawang macho. Binibembang ako, tol. Bal, man. Pwede yun. Ba't parang wala akong bawas? Grabe to sa akin, oh. Aggressive. Pagpawin! Wala nakauwi! Yo, walang creeps. Nice one! Boss, kalma mo! Ay naman ang dating load ko! No boots to bird. Ay, need tangkihin to, ah. Tatawar lock to. Bigay na? Ano? Bigay na yung laro? Sakit!